Pasu-pasu perbogason marhite na posomi Mosrohana meri Tuhan Hatami managabi ujahan di perdoan sarebem nasida Asal giat tadi Tuhan Rumah tangga nadingkan nasida Rumah tangga si biru di teman-teman yang hasil mau terdumogi jadi kamu Terdumogi mari Tuhan Panglapan di tua dohot pasu-pasu Di hagabiu di tubuhnya anak dohot di tubuh atong ale Tuhan naik udur nami ma anak doh buru di kuriabi mata poton bagas joroi homa nama domani ham homa na pada perparaan siang saya suam-suami ma ale Tuhan nak udur nami di bagasan di sadario di nama kasaat pendengar mujui tok ma domani hami damai mima dari dia di teman-teman mulu nami bagi roh anak pikiran nami terdumobi tiuri area Tuhan asa marhiti pasu-pasumi marolopolop daging nang dohto dinami maka mulateun saluhuna nau pinasahatmu dohot nanang si pasahatommu di tempat-tempat imul nami atau kali Tuhan di udaun nami di bagasan di sadadeo say namar doa toko mahami sisa dosa pangalasun nami marhiti mudahnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. 1, 2, 3. Oke, ulang ke siapa dia?
Oke, Hop. Rata-rata model A halaman 4. Asa tabuka ulauta martangi yang mahita margite-gite goar ni debata ama dohot goar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di porbadia. Amin. Mertua maganuk na magkabihari Jehovah. Namar parangi dia kadalan nay. Say panganong mudo na nyula ni tangam. Mertua mao jalasonang. Idama say songonido tongoda pota pasu-pasu bawa nama kia bayari Jehovah. Pos doroga di kerajaan dinasida di sinamo pedang tagamo kurangan nasida dinggado uhum nasida tu ibana dan anggona jat saliring mangolu ibana say pasu-pasuon ni Jehovah mahos yasrio asa paidaidau mo ginadinggan ni Jerusalem ganuk ari salirit kumangun jala ikon idau mudo akka pangopung tubuh ni anakmu. Haleluya, martani yang maita ale Tuhan debata aman aminnya di banua gica hodo na mga turko pardo nga saripion di ida hodo dengan namion Isman Ricardo Butagano dohot helbi wati purumarku namar sakap neng marbagas jalarodo nasida di bagasan asini roham say rajai mana sida marhite kita toti purbadika jalo matang yang namion ala asidot holong di roham di bagasan kuarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami
Amin. Tatangi homa kursian PPR. Marlas ni roha hita luhutna makalaston pesta pamasuonon anak ng boru ni huriata nagaberi pesa darion say gabe
bagasan Kristus Yesus Tuhan tei. Amin. Hamna dua Isman Ricardo Utagal Rato Dihoina Hildi Wati Burumar Hata nilibata gabi ujaran di Hamna dua Lagu upuka pardonga saripioni Dienet mai sian buku ni parpasalpe Biduna bidu saplon ayat nabawalu sono manido isi Toktong do hubai Jahoba tujolo ay molo di siamuku iba dan tagamon umur di tahu ido yang usah Huriana inaholongan di bagasan Yesus Kristus molo disakapi lah mardonga saripe dan boy pintor akan ada hunay jumolo nirimana dan boy kape pintor akan atong ii dan boy kape pintor akan nauli na sinakapan ni Roay na ikaw jumolo tinaga ay dada kolan akka silas ni Roka na jupang dito matongan yung matangga ay molo nito ujuju duiba bahuri pengiba marbada siya narap mekke adama molo nito kamu mah dia menuju ramek kalau kamu mana marbada Ulu bagi sesabing bilangan dong di paling kelo berbeda musri. Dan boy pintor tinaga kape akan atongki. Ay duk mau do kape nama rumah tangga o. Dan naneyang kape na nama rumah tangga o. Ikut dulu tinaga. Akan mau. Ikut jumolo do iba po iba ngarari rokaniba. Ay kan iba do naro to keluargai. Dana keluargai naro to iba. Ikaw marsiajar do iba di si. Somot dia no menempatkan posisi. Ayah sindoina dan sarupa di bagas ni keluarga Markus belakang. Do di tengah-tengah ay molo di tengah-tengah di keluarga Markus ala Brunei ko pa sedia jual-jual marah minang marah ale molo minga sangat tiba juga tu keluarga milih dan ikut siap jual ikut siap jual berjuang demi keluarga berjuang demi rumah tangga so dia nanti dirimu masa itu tonga di keluarga perjuanganmu nanti dan naga bisi maduam na memperjuang kuni dan naga bisi maduam na dari gua memperjuang kuni daw audo bukan nadia audo na makalasan nadia audo na memperjuangkan semuanya dan bulu beroham nah ibu beroham lah rumah tangga ina ibu beroham nggak semangat beho nggak ada yang berjuang beho oh lu udah kamu rak berjuang masih pilih nggak tuh kamu akhirnya kurang mulu pilih pengantin ubah nutup lo bentar lagi di bawah juga di bawah nama tadi udah pecah lo wah nama taruh muna yes ini kalau lebih berjuang kak bina masih dua merdu taruh tapi gak boleh mau pasu asing tuh kape na jauh di jolo do di sini itu ubah bagi dia hanya pasal di dong ibadah tok do ubah jauh
Apos dorohanami ali Tuhan. Hodo nang manudo jalan nang mangarau ia kodo hurumo. Gabi sadaripe nao. Alani upagino matu. Asa umale Tuhan manokong na masu-masu ia kodo hurumo. Namanuato kolong miroka di bagasan rohani nasi. Aleja ko pada bata amanami, ku pasatan ma keluarga naik baru tu kagasatan. Anggiat gabi keluarga siku, keluarga nagok silas niho, jalan keluarga haboran di hospitasi pakumanya. Napos dorohana. Alani puji kami ma di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami martani yang kami. Amin. Mari. Itairokan muna doon ay marbagas. Aledang tamang ala Kristen marbagas soon si Pilipik. Di bagini, tayo kamu majodoh kata ni mata tarimo turuhun di pardola saripiyo ni kala Kristen. Nabinukan ni mata pinabawa ni katana. Dung ditoppa ni mata culmai. Didok iba nama. Dan dengan sasada bawai pucu ubain madiba na sada buru-buru pangrupi bain aku dungi dibuat di mata masada rusuk siap bawai mencari ko buru-buru dungi di pasu-pasu manasida aku ni ini dok Tuhan Yesus dan jadi paulan di bawah colmana aina paulak ko colmana dungi diori na asi na mga lakot do ibana. Diyan na mamoni ng siranibi, pangalakot do. Ato, na pinalomo ni debata, dan jadi sirango ni Jolma. Sono do ni lokata ni debata tubaway. Amuwa kabawa
masih pauni-unian jala sia-sia paham saluhut riting niroka muruk rimas panong kaihon do pangicayoni do may siap kamu digijang ni saluhut nai masih karolong mahal ay ido raw na sundingan dungi dami na siyan debatang iba mga raja ini bagasan rohamuna jala saluhut na binahimuna marhite kite hata manang papahina tokto may marhite kite kuat ditugan Jesus asa iba na mga raja ay roham duhut akka ulawmu atong nunga dibegehamu hata ni debata tarimo tuduhu di pardonga saripio ni kalak Kriste na madukung maaw muhay jumono di ho alipangon si Isman Ricardo Butagan ulo do makajong-jong ko di jolo ni debatano potosan do di jolo ni akadoman na pu di so di pagi dorokando si Helmi Wati Turu Marpuno na nirirmon gabi ng amusahibe ulo do makahulong iba na siya nasa bokam duhut manglabos siya nasa bohong uhud marparangin na bali anak do ibana ulo do mga juwa-juwa ibana tungsura maragaliyo manak kumurang parangina jana sotu bapaulong manak tarik konom ibana paima disirang kamati at kamusobo molong sadaro kambang uloy sa luhunay do maalus mo naman kumaaw do di huwalay na helpi wati Turu Marpun na niriring ni si Isman Ricardo Butagaw bagin doon na saripe na ulo do kumakajong-jog ko di jolo ni demata do di jolo ni akadongan na puno di so na di pangidorokando si Isman Ricardo Butagaw gabi sinodumu ulo do kumakaholong iba na siya nasa rokam jalabar pangalaman at turema na doon ibana do mamarangi parangin na baliya pabuwa kalak Kriste ko jala na sotupa mahilolok ko manang tadik konom mo ibana paima disira kamateya kamusot monong sadaro hambang uloy sa lubun na do maalus mo ia cicinon marsada dang marbona jaladang maruju magobbargo kadiriong hunasian na dua gian gabi sadadi mamuka sadariong khotribe maramu margite pasu-pasu ni debata jala mardala mayro di saleng ni leleng kaima disirak kamatiak kamusugo cicinon pinadea sia sere manang mas manang logam mulia na magobbargo ni ginaarga ni holong ni roga ni suami istri dia dopan ni debata tung argao kamu mapardonga sarepiat munaon di bagasak kabadiao dogot kaudolato ni roham atong pasangan macicino Helbiwati Turu Marpun diharapkan Allah dan jemaatnya telah menjadi istriku sebagai seorang suami yang setia dan takut akan Tuhan. Aku berjanji akan mengasihimu dan tidak akan meninggalkan engkau dalam keadaan suka maupun duka. Aku berjanji tidak akan berpisah sampai kematian yang memisahkan kita.
dosa sampai kematian yang dilakukan. Naposo ni de batado au napasahato katana Tuhamuna di bagasan guar ni de bataan dot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guar ni to di purbadia udok makata no Tuhamuna na pinadum ni de bata dang jadi sirangon ni colma so sinirang ni kamatian. Amin. Jalo kami na dua maka pasu na siya di mata. Di pasu jalan ilang itu di mata. Di sontak ko Tuhan di mata na buina to kami na dua jala siya kanan di akan. Di dopak ko Tuhan di mata na buina to kami. Jala di pasawo ko madami. Tuhan to di mana. Amin. Mari dema kita, nasi zona kita pasatu pilihan. Na
amalami na di bano gijang. Hodo haroroan ni pasu-pasu do sinang leon rodia kanenggan basa na maulitus. Mulia ti magusopo kami tuho. Ala di pasu-pasu hodo ngoluna. Upas saat kami matuho diri namin ang siyang naniliw mito kami. Sa ijalo may kapipilan na husus dia rumam. Asi maroka. Sa ipasu-pasu mapilian na kupasa kami tuho. Asa kuparakasya kami. Lopati pulgo karajong dito nga tumangan ni Huriam do di Portibio. Buhay maroka namin markiti-kiti tim na bari. Asalam pakar bila jala kuboto kami kodang isliw-liw mugian. Saya jari mangan. Asalam kir-kir kami madong mulia dituko. Hugot pasa ato pelian namin dalang lau pasa napuko. Markiti-kiti Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Rahmahita madolita niyang ato partay. Ale naman namin na rin magigya. Sa pinarbagi ang awan mo. Sa umarajong mo. Sa isang mamunang Leo matunay sa dero kalungkot siya Sa manusa namin sumupan sana. Jido sa mga namardo sa Tuhan. Unang kanutugyo ito pangunsyuna. Baluwa mahali sa pangako. Ay ho na po nakarajan. Do tarugo. Rola sa ako sa ilimigilin na. Amen. Jalo kamu mapasok-masok na siyan Tuhan di batang. Asinirogan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Do kolong sa tiyan ni di bataan. Do parsoran ito di porbali manamadongan ni kamu sa lubog na. Ola nyon sa aro di sa liling na. Amen. Soto di Siawono. Bujohan mamusud perburu jalan kamuma. Soto itu buru kelamu dohot dinamu ruamu law jong mamu di hapirangi buru muda. Juli jalan jong. Jurure kakku suku parana suku berburu baru ngareti. Sadang minum. Orang berburu. Iya. Iya, masuk berburu. Jojoro macam kamu tok siano. Las jong mamu di hapiran di bulumu. Jadi ngahira si kopi uratkan asa kemarin kehidupan. Baik.
holong nirohaki ngaleleng setar pagi maaf oloroh itu muli tua Rade dorohaki menjalor rohami iya semacai sona aki lalaki hasian tiup mata aku buat itu tulang bumi Paboa tua hasian Paboa tua pangilo ami hasian Olo aku roi, lulu aku roi hasian Asa tung sorako, asa tu hoto itu dilambuki Marsia jua kita, unang marsira kita hasia Rade doa Rade dorohaki menjalor rohami iya semacai sona aki lalaki hasian tiup mata aku buat itu tulang bumi Paboa tua hasian Paboa tua pangilo ami hasian Olo aku roi, lulu aku roi hasian Asa tu sorako, asa tu hoto itu dilambuki Suara itu nahu parsita Suara itu nahu pangira Hola nau mariho, hola komariau hasian Marsia jua kita, unang marsira kita hasian Rade doa Satu hati itu dilambuki Suara itu mau bersita Suara itu mau panggil hasian Marsia jua kita, unang marsira kita hasian Rade doa
Ito ano mama apa satu? Wala parang ko. Satu dong, satu sini. Ay, dito ay.